vau. Ndakĩtalĩ, watinda ata? Atina nesa, Betty, tiwe? Nesa vyũ, karibu kwa kwitũ. Nĩkwatie syĩtwa yu na ĩta mũkono vaĩlĩte. Asante sana. Ĩla ũkethĩa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na ĩsyĩtwa nĩtwa Simon Kitusawa, ndakĩtalĩ wa kũkuma Nature Vital Wellness Centers. Nũndũ ti ĩmwe. Na twĩ vaa nĩ kenda twĩmanyĩsye maũndũ ala melekele ũima witũ wa mwĩĩ, mĩkalĩle yitũ, mĩĩle yitũ, mĩtũĩle yitũ, ona ũiiti wa mĩĩ yaitũ. Ti mũvea kwondũ wa kũnthokya. Karibu ĩngĩ. Asante. Waweta kana wĩ wa kuma Nature Vital Wellness Centers. Yes. Kumaanisha iliniki nĩ We also called Nature Vital Clinics. Clinics. Yeah. Okay. It's one of the same thing. Yeah. So, Nature Vital Clinics ĩdiliaa na kyaũ, inyw'ĩ nĩ inyw'ĩ aũ na mwĩkaa ata? Mũsyaĩĩsya wa kĩlungu kĩ, Nature Vital Wellness Center tũdiliaa na natural medicine. Ũima wa mwĩĩ, tũthĩnĩkĩa maũndũ ala melekele ũima wa mwĩĩ, na tũidiliaa na symptoms. Okay. So tũdiliaa na the holistic approach. Ti kĩla mũndũ ũkwĩw'a, nĩ kĩla kĩetete ũndũ mũndũ ũkwĩw'a. Okay. Vandũ va kũita symptoms, tũitaa kĩla kĩetete mawonany'o asu ma mawau, etha nĩ syalya, etha nĩ mwĩw'ĩle ya kĩla mũthemba, na tũitaa tũitũmĩa natural medicine. Ĩla twasya natural medicine, andũ aingĩ nĩmavulanĩilwe nũndũ wa the herbal medicine approach na ũndũ ya presentiwe kũla andũ maĩ. So, natural medicine sitũ nĩ ndawa calibrated, ndawa syĩna dosage, ndawa nthime na syĩsĩlĩte iwangonĩ sya kĩsayansi na ũtũĩka mũnene. We call it, it's herbal medicine that has gone through the innovative way. Okay. Okay? Iketha syĩ calibrated ikanengwa dosage. Na ndawa sitũ nĩtumasya nthĩ sya China, India. In China masyĩta the TCM, the traditional Chinese medicine, na India masyĩta the Ayurveda. Ayu means nature, natural. Okay. Okay? And then Veda, it's a science, kana the knowledge. Okay? So the knowledge, ũmanyi wa mĩtĩ ya kĩthekanĩ, ũla wongeletwe ũtũĩka nĩ kenda ĩtũnenge mĩĩ yitũ kĩla tũkwenda. Thank you. So, ndawa ĩno wasya nĩ natural na nĩ herbal. Nĩsĩ ve angĩ makĩtaa kwosa kĩluma, maivulany'a na kĩya, maivulany'a na kĩĩ, na syĩtw'ĩka ndawa. So, syĩ nĩmumasya nthĩ ya China. Why your medicines? Nĩkĩ ndawa ino syenyu? Nũndũ kĩndũ kya mbee, ũisya nthĩnĩ wa ũiiti. Ũiiti mũno mũno wa herbal medicine ti ũiiti wĩthĩtwe wĩ, nditonya kwasya, ti regulated vaa Kenya, kana asiu. Kwoou, ona wathi wakomana na Masai ĩkuĩte kĩthoi na kĩtooma, andũ ndwĩsĩ kĩw'ũ kyukyu kĩtaviwe either mĩtaũnĩ, kana kyumiwe mĩvelekinĩ, na ndwĩsĩ mũtĩ ũũ nĩ wĩva na wĩva ũvulanĩtw'e, ũyĩkĩwa kĩkombenĩ kya plastic ũinyw'a. Na ndũsyaĩtye hygiene, ũtheu number one, nũndũ this person is not a professional. Ũu ti w'o nthĩ ila ingĩ syĩkaa, okay? Kana ũikimĩwa mĩtĩ na mĩtĩ nũndũ na dosage, ũithi ũkatheũkye, tũyĩũlea andũ ala matheu manengaa andũ mĩtĩ, ĩmwe nĩmatethasya. But the problem nĩ ĩla tatũmĩa, nũndũ too much of everything is poisonous. Ĩla tatũmĩa mĩtĩ ĩmwe kwa nzĩa ila tũte na ũtũĩka wa kũmanya syaĩlĩte, mĩĩ yitũ yaĩte kwosa kĩwango kĩana ata. So, vandũ va kũvosya mawau ala twaĩte, tũivosya mĩw'ĩle, lakini tũi risk mũnangango, nũndũ nĩtũtonya ũnenga mbio wĩa mwingĩ wa kwambĩĩa kũthambya kĩko kĩla kyekata kyalika. Kĩkĩwa mwĩĩnĩ. Nũkwatya? Nũndũ ũmwe na mũndũ kũnyw'a ũkĩ wa makali, nũndũ kĩeleelo nĩ kũmilwa, lakini at the same time aendee na kũvĩvya ĩtema na kũũmĩsya mbio na organs ingĩ mũno sya mwĩĩ wake. Okay? So, yu, ĩla tũkwasya natural medicine, hii ni herbal medicine. Okay? Zero chemicals, zero side effect, number one. And very effective. But difference ya Nature Vital na mawiti ala angĩ nĩ kana ndawa sitũ syĩ dosage. Okay. Na andũ ala madilĩaa kana ataalamu ma Nature Vital onthe nĩ andũ certified by the government. Kwitũ kũithũkũmaa mũndũ ũtena certificate ya silikalĩ. Etha nĩ nurse, wĩthĩa nurse wa Nature Vital, actually maitũ nĩ masivitalĩ, let me call it that way, for ũndũ amwĩthukĩĩsya nĩ kenda ndakese kwona ĩ, twakwĩsa kwĩthĩa vandũ twĩ ungu wa kĩtĩ, tũvingũĩte ngalĩ mbuti, you know? kana tũumĩatw'e nyũmbanĩ ya mbĩlĩlo, that may not work with us. So all of us were professionals, eh? Nĩ andũ masomete mena ũtũĩka, mesĩ kĩla maendeesye na mesĩ ũndũ maĩte kũkũiita. Ĩla tũũka tũkeka screening tũkamanya mũwau ũũ waĩte kĩna, na kĩkoositwe nĩ kĩna, ona angĩ tũimatethya kũmanya kĩla kĩkyangĩte kĩu, na angĩ tũimanenga mpaka diet, nĩ kenda mũndũ avoe mĩtũkĩ. Nũndũ Betty, vathingwa vata wa mũndũ kwĩkala na ũwau myaka ĩlĩ ĩtatũ, ũiitawa the same disease, same method ya medication, na mũndũ ndavoa. There must be a lie somewhere. Kĩu nĩkyo tiendevetanga. Yes. Na wasya nĩmwĩka andũ screening nthĩnĩ wa iliniki ii syenyu syonthe, mũtũmĩaa method yĩva kũmanya mũndũ ĩw'ona? Nĩwĩsĩ angĩ maitaa na symptoms, moka makwĩa nĩw'a mũtwe, kana nĩw'a ĩvu, ĩw'a maybe ĩsu no ta amoeba, maybe ĩsu no ta kĩna. Mũtũmĩaa method yĩva kwĩkĩĩthya kana mũndũ ũũ nĩw'o ũmũthĩny'a? Tũtina mothi method ila tũtũmĩaa nũndũ twĩna machine mbingĩ mũno sya kĩ-science. We have got machine sya screening, machine sya microscope, sya kũsithima, ona kũmanya ũndũ nthakame yaku ĩtembete mwĩĩnĩ. We have got those machines. And one of the most advanced machines from China. Betty, I'm sure you are aware, ona kau yu tĩtavya mũsyaĩĩsya nũndũ is the first time kũtwona katika Mũtongoi TV. The whole of last month, yonthe nĩ, I spent my whole of last month in China. And there are many things ila twĩsa ũtavya vaa asyaĩĩsya ma kĩlungu kĩĩ, nũndũ kĩketha kĩendeea kĩla wa kyumwa, nĩ kenda mamanye difference ya Nature Vital na other outlets ila ingĩ sya health facilities, na approach ya ndawa sitũ tofauti yayo na andũ ala angĩ. But I would like us to mention some few things nĩ kenda tũtheesye mũsyaĩĩsya witũ. Kĩtumi kya Nature Vital kwĩtha mena ũiiti tofauti na mawĩiti ala angĩ nĩ mwaũ? Betty, kwĩ mawau ũmũnthĩ ũũ andũ monaa ta mate ndawa. True or false? Nĩw'o. Yes, tiw'o? A very good example. Ĩla kĩtawa mũtambũko. Na ndyamba kũtavya mũsyaĩĩsya tũtanaendeea. Vathingwa ũwau wĩtawa mũtambũko. Lakini andũ aingĩ ma sivitalĩ mewa wĩna mũtambũko. Yes. Ati na matakĩtalĩ matwĩloele. Okay? That one I'm sure. Nũndũ ona kũla kw'onthe nĩthĩte ndivundĩsya. They have become my best friends. Nĩw'e kitu sasa syĩndũ ila neenaa nĩsyatwaie tũkaineena ata? Nĩkĩ? Nũndũ mũtambũko ti ũwau. Mũtambũko nĩ mawonany'o. Mũtambũko nĩ ũndũ ũmwe na kũũmwa nĩ mũtwe. Kũũmwa nĩ mũtwe ti ũwau. Headache is not a disease. It's not a sickness. It's a signal. It's a message. Nĩ message kũkwĩa kana ve kĩndũ kĩte sawa nthĩnĩ wa mwĩĩ waku. Please check and correct. Kyalya mwĩĩnĩ nĩ kĩthũku? No. Kyalya kĩthũkaa ĩla kyaiginoiwa kana kyaema kwosewa atũa ya kĩla kĩetete kyaũ ĩ kyalya. Na yu vandũ va kũita kĩla kĩetete kyalya, tũkitaa kwata kĩ kyalya. It's a very wrong approach. Very wrong. I mean, there's no way. Mũtambũko is a sign ya kwonekana there is a deficiency somewhere. Deficiency ĩno yĩetetwe nĩ kyaũ? Either etha nĩ syĩndũ sya rheumatoid arthritis. Kyala vethĩa sya nĩsyambĩĩe konzekanga, nĩsyambĩĩe kwimba ikũlũ kũu, moko kana maaũ nĩmambĩĩe kũdisfigure, kana mambĩĩe konzeka. You get the point? Kana etha nĩ maybe osteoarthritis, rheumatoid arthritis, talk about the juvenile arthritis, gout arthritis. Twĩ mĩthemba zaidi ya 100 ya arthritis. So etha arthritis nĩ ũwau, why is it so many types? So I want us to be very clear because nakwĩa ithyĩ we are very professional. Na tienda tũnenge mũsyaĩĩsya kĩndũ ona we mwene ũtaũnidi kũkĩla akamanthe ũmanthi ũngĩ. Okay? Nũndũ Ngai nĩwetete, Nature Vital, we are here to educate people. Andũ mamanya mawau aa mawaie maetetwe nĩ kyaũ, matonya ku overcome ata, ona matanesa ũka sivitalĩ kũla tũĩ. Nĩ kenda ũkaeka kũtindĩa kũitwa ũwau nĩ myaka yonthe. Nĩw'o. Nĩw'o wekĩie mĩĩ yaku sumu. Nũkwatya? So, aa nasyo nĩ mawonany'o. Mawonany'o ma, for example, tũkitĩtwe quote, for example, nũndũ ĩtĩsoka na details. Syalya ii syũkaa nũndũ wa kĩ? Either vena deficiency ya lack of calcium in the body, synovial fluid, kana cartilage, joints inflammation, nũndũ wa uric acid, bones, nũndũ wa tear and wear, muscles, or maybe nerves. Nũkwatya? Nĩkĩtĩtwe quote, just to mention but a few. Ĩla syĩndũ ii syetha syĩna deficiency mũsyaĩĩsya, Andũ aingĩ mokaa makewa wĩna mũtambũko kwata ndawa ĩno. Yu mũndũ ũsu wamwĩkany'a ata? I mean, what have you, what service, what kind of medication are you offering to this person? Andũ aya mainengwa painkiller, na ndwĩsa ĩkala na painkiller myaka yaku yonthe. Now, what is the work of painkiller? Is to kill the pain, not the cause of the pain. Okay. Nũkwatya? Ĩla tũkũaa kyalya ĩ, na tũyema kũsisya kĩla kĩetete kyalya ĩ, nĩwĩsĩ nũndũ mwana kũaa mũtumĩa, na ũya mũtumĩa kĩkamba ĩsĩ mũtumĩa ndekata. Ndauma ou eyo, ndũnesa Gen Z. Eh? Ndũnesa kwatya syĩndũ imwe ũkamanya tũendee. So, ĩla woona wanywa ndawa sya kyalya, nĩwavosya kĩla kĩetete kyalya? No. What have you done? Wakita kũthanũka kuma ĩimanĩ ya futi 10, wathi ũlika ya futi 20. Na wauma vu ũilika ya futi 50. Na ĩngĩ ũkesa ũkita ũzama vyũ. Tũw'o nue. It is so risky. Kana kelĩtu. Andũ maiitĩtwe kaũwalu kanini, kaka nũndũ wa wrong, andũ aingĩ maiũmĩaa nũndũ wa kwĩtha kũi ndawa. Andũ maũmĩaa nũndũ wa ũiiti mũthũku. So ũiiti mũthũku nũtumaa maiitwa ũwau the same mavinda maingĩ kũthi mavinda maingĩ. People don't die because of diseases. People don't die because of diseases, most of them. They die because of wrong medication. Okay. Simple and clear. Andũ makusaa nũndũ wa kyaũ? Ũiiti mũthũku. Nũndũ ĩla woona etha walw'e nĩ kũkwĩ kw'oka, kũũ nĩ kwa nda. Woona kũũ kwa nda kana kũũ kwetha kwĩna muscle pull. I mean, it is a simple message kana there is no oxygen flow. Vaingwa oxygen circulation. Twĩtina tũnengete andũ a miti mbingĩ syake. Mũndũ wekwĩa kũkũ kwandĩte mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ. No mantha ũndũ ũkũ improve the oxygen levels nthĩnĩ wa maaũ make akaandũka. Na wona oxygen yalika, mũndũ ũsu nĩwavoa. Tũnenga andũ syĩndũ itomatethya nĩkĩ? Mũndũ ũmũnenga painkiller nĩkĩ? Wamũnenga painkiller ĩ, nĩwaeka kwĩw'a yandi. Nĩwamũvosya? Wakitwa thi wathinga ĩla mĩkiva. Wathinga mĩkiva. Nũndũ oxygen yĩsĩlaa nthakamenĩ, ĩsafirishĩtwe nthĩnĩ wa mwĩĩ. Vandũ va mũndũ ũũ avoe, mũndũ ũũ aikitwe lika thĩnanĩ. Nũndũ yesa ũkwatwa nĩ mawau angĩ ma pressure. Na lilikana mũndũ ũũ nde na pressure. Nĩkyo wona andũ aingĩ masyalya pressure yambata. Na ũkũlya, maybe pressure yambata nũndũ wa kwĩtha nakomie nalĩtw'e, ndindie nalĩtw'e ĩ. Na kĩla kĩetete kyalya nũnesa ũkĩ attack. We attack kyalya. You did not deal with the cause of the pain, but instead you are dealing with the pain. I mean, I fail to understand, Betty. Sukali, pressure, syĩndũ isu syĩkwĩtwa mũtambũko. Andũ maitwa nasyo myaka. Andũ maita mĩũnda, andũ maita indo, andũ maita mali syoo, andũ maĩsa kwosa maloni maitĩthya andũ. Na at the end of the day, andũ maĩsa ũtũtia, asi maĩsa ũtũtia, na maitũtia na mathiĩ tũthiĩ va? Nĩenda kũkũlya kũlĩ kelĩtu. Kũu nĩkw'o kwenda kwa Ngai? Ai. Nĩvo vala vaandĩkĩtwe kana mũndũ akũa, akũa na syalya. Vaingwa. I've been to China, not once, not twice. Nakwĩa the whole of last month yonthe nĩ China. Ndyaona mũndũ ona ũmwe atembete na mĩtĩ. Na crutches, nũndũ maigua. 'Cause they don't believe in such. Ivita ũiwa nũũ? Yeah? Nũndũ ve andũ moonie soko vala tũĩ. Because majority, na nĩngũtavya kĩ kelĩtu. Approach mbingĩ ya ndawa mũno ila andũ methĩwa sya kwĩyĩita. Nũndũ ona angĩ mayendaa sivitalĩ makona matakĩtalĩ, kana matakĩtalĩ mama advice. Majority ya awau aingĩ ala me mũsyĩ na matwĩloele, nĩmo meyĩitaa. Na meyĩitaa na kyaũ? Na painkillers. Etha nĩwĩloele kĩvĩndĩ kĩĩ kya Nature Vital ũmũnthĩ, na wĩna painkiller vu nyũmba kwaku, amba kũthi wose wĩkĩe kyoonĩ, tũtanaendeea na program ĩno. Nũndũ yu we ndwĩ kĩvathũkany'o na mũndũ ũla ũkwosa ĩkanda ĩthite, kana mũndũ ũla ũkũnyw'a sumu, kĩla kĩvo we ũkĩte kwenda kwĩyũaa mbola. Ũtie wamina tũmaũndũ ũla wĩyĩte ata, twĩ no ũthi ũkavaa. Kũte ũkwĩminũkĩlya once. Nũndũ painkiller is not a medicine. It is not. So mũndũ aleta ũthi akamba ũthimwa nĩ kana akanewa ndawa ĩla yaĩlĩte. I'm sure wĩvikwa vandũ wĩsĩthĩa nũkwawa makũlyo ala ũngũlya, lakini twĩyũmĩanĩsye kelĩtu. Nĩ kana tũvundĩsye mũsyaĩĩsya nũndũ ĩ, andũ nĩmaũmĩie. And I can tell you kelĩtu, ti kwenda kwa andũ. Andũ nĩmaũmĩie. Na Biblia yasya andũ maane kwa ũmanyi. Na ĩla ũw'o wooka, nĩwĩsĩ ũkasoma ĩvuku ya John chapter 3 verse 19, mũsoa 19, Biblia yasya ĩ, na ũũ nĩw'o ũsilĩlo, kana kyeni nĩkyookie nthĩ, ĩndĩ andũ menda kĩvindu kũvĩtũka kyeni, nũndũ meko moo maĩ mathũku. Andũ me vata na syĩndũ ii sya si resonate na maisha moo, shortcuts. Nona, nĩw'ĩte, ndete kala katalo, ndete kala kasamũ, ndete, ona ĩngĩ acidity yookĩla, ve tũsamũ maĩsaa tũvyaa tũmĩsele nthĩnĩ. Shortcuts. Ũsu nĩw'o thĩna. Na mũndũ ayĩkalata kwĩlikya mũisyonĩ mũnenange ũteyumya. Na wesa ũthi kũthimwa wew'a mbesa ila syĩkwendeka nĩ kenda thĩna ũũ wĩvetange, ũivatelemela mũno. So, what is the remedy? Nature Vital Clinics. Twĩ vaa kwondũ wa kĩtumi kĩmwe, Betty. Tũnenge andũ kĩndũ kya mbee ũmanyi ũla waĩlĩte, na tũimanenga ũiiti ũla waĩlĩte. Syĩndũ ithi ilĩ wona syathi ĩmwe, trust you me. Ĩtatethya mbaĩ ya Mũkamba. Ũmanyi ũla waĩlĩte na ũiiti ũla waĩlĩte. Exactly. Ũmanyi kĩndũ kya mbee. Nĩ kenda tũika become so commercial, nũndũ approach yitũ ti ala mekũka kwitũ, na ti ndawa ila mekũthooa kwitũ, nũndũ no ndawa sitũ ndaũkũvitha. Ndĩ vandũ vangĩ wĩkwata. No wendie nthĩ sya nza ũkalatye kũla kũla, that is the only option. Nũndũ tũyenda kwĩkala ta kĩndũ kĩngĩ kĩtonya kũvw'ananw'a. Okay? Nĩkyo wona andũ amwe, ithyĩ twĩ na nzĩa sya therapy. Okay? Mbingĩ mũno vyũ. Vathingwa mũndũ waĩte kũka Nature Vital, akamina mĩthenya ĩtatũ ayalw'a. Ona ũla ũkitĩte kũoa, ndevo. We mũsyaĩĩsya ũtũsyaĩĩsya kwa ĩvinda ya mbee kũkũlya, Nature Vital Clinics maitaa mawau ta meva? Kĩla tũtaitaa no ndũũka. Na nũndũ wa kwĩtha ĩla andũ twĩ andũ ma ndũũka, nĩ silikalĩ nĩtũnengete license ya kũita ndũũka. But the reason being, tũina wards sya kyaũ, facility sya kũia andũ asu. Lakini tĩkanengwe license, ona mo tũthi tũkamaete o ndawa syoo. Tee nĩmathaĩtw'e maita. But now, ithyĩ vathingwa ũwau kelĩtu Nature Vital mataita. Be it syĩndũ isu andũ metaa arthritis, ti mĩtambũko ĩsu metaa ya kĩla mũthemba. Allergies, mathĩna mevu, gastritis, the stomach ulcers, be it the kidney infections, kidney diseases, ti mbio. Okay? Mathĩna ma ngoo, mathĩna ma ĩtema, mathĩna ma mbio, mathĩna ma mavu ma kĩla mũthemba, mathĩna ma mavũi. Okay? Mathĩna ma mũongo, kwalw'a iveti, infertility, infections, ila syaemeie nĩ kelĩtu, ila twĩsa ũkoneenea syĩndũ imwe vaa. Ve mũndũ ũkamũka ũtukũ saa 9, ayĩw'a masaa ma kũkya maseleiwe. Athi Nature Vital. Athi Nature Vital. Nũndũ i testimonies ila andũ mesa kwĩtha, you already ala tũitĩte, they can tell. Today, I think we get more referrals from our patients. Not even through the social medias like this. Kĩĩ to create awareness ya kũmanyĩsya andũ. Nĩ kenda andũ mamanye kana you can live well even without the medicine. Don't need kũmelya painkiller kelĩtu. You don't need. Nyw'a kĩw'ũ, mwĩĩ nĩwadaptĩa. Nokwatia, nĩw'o kyalya kyaingĩva, take water. It is natural. Ndĩna side effect, tiw'o? Na ndũkanyw'e kĩw'ũ twokita kũmba mwĩĩ kĩw'ũ, vutu, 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 njaki nĩ mano. Eat water. Ĩkĩa kĩw'ũ wa glass ĩmwe, mĩnywe like 15 minutes. Yathela ĩkĩa ĩngĩ, like 15 minutes. Within masaa 2, 3, nyw'a kĩw'ũ ta glass ta itatũ. You get the point? That is medicine. Mwĩĩ wona kyalya kyekala mwĩĩnĩ, ve syĩndũ syĩtawa inflammation. Ngavuna, tũkavundĩsya vaa ĩvinda ĩngĩ. Kyalya kĩu kĩendaa kĩadoptĩte, kĩadoptĩte, kĩkathi kĩslowete down, kĩslowete down, kĩkevetanga. Ũyĩthĩa nĩwa save mwĩĩ waku. Vala wĩthaa, wĩsaa ũnenga sumu waku nũende ũmelya ndawa, ilike nthakamenĩ yaku syĩkĩe kĩko, iitavĩsye mbio syaku wĩa mwingĩ wa kũthambya, na ilikya mbio mathĩnanĩ. Amwe mesaa ũlika mathĩnanĩ mpaka ma dialysis. Kidney nifeilĩie. Nũndũ wa kwĩtha toxicity level syethĩiwe syĩ ĩũlũ vyũ kelĩtu kaitũ. Ve mũndũ ũsyaĩĩsye kĩlungu kĩĩ kya Nature Vital kwa ĩvinda ya mbee, nũndũ nĩ ĩndĩ ya mbee woka vaa Mũtongoi TV. Na enda ũmanya iliniki ino syenyu syĩthaa va nĩ kana oke, nĩwavikĩa na ũmũtethya amanya kana ndaĩlĩte kũmelya painkiller. Aĩlĩte kũmantha thĩna vala wĩ nĩ kana akavikĩa na ũkwata ndawa ila syaĩlĩte. Iliniki ii syenyu syĩthĩawa va, we mwene wonekaa va? Well, tina several branches, okay? Tina branch ĩmwe Masaku, Asante House Building. Asante House Building ĩ vakuvĩ na opposite, right opposite Susu Center, kana Kĩvetũlo kwa Mũnuka. Actually, tũkwatene na petrol station ya Total, junction ya kũthi Mumbuni na kũlika Masaku. Building ĩsu ĩvu junction-inĩ, ti first floor. So wavika vu nũona signboard situ kana stairs, ati yo stairs tu nũona tu footsteps. Katika stairs ikwete Nature Vital Wellness Center, wĩthĩe andũ very professional. Nĩthĩaa Masaku kĩla Monday, ti ũnĩ, kĩla Monday na Friday. Nyie nĩw'o nĩthaa Masaku. But mĩthenya ĩla ĩngĩ, na kwĩ matakĩtalĩ throughout. Aya, Mũlolongo ti Connection Hotel, Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. So nĩthĩaa Mũlolongo kĩla Tuesday and Saturday. Matuu ti ũteti building ĩtawa Cooperative Bank, MB Plaza, ti Cooperative Bank first floor. Actually, nithyĩ ti ĩũlũ wa Cooperative Bank. So, Matuu wavika vaa kĩwanzanĩ kya kũthi na Garissa, the first floor of that building, although nĩtwosie second floor, kalivu yonthe, nũndũ ndĩ anao maitũ matetheke. In the next one month, titha tuma first floor to the second floor. Na vena lift, no need kwambata na stairs. Enda ũlike lift, pimio nini wambata ũlike hospitali. Ti Cooperative Bank, first floor, okay? But, mimi tina mobile clinics, Betty. No sio tũkatavya asyaĩĩsya maitũ. Ala matwĩthukĩĩsye kuma Kitui, this coming Thursday, wa kana ũkĩte, tiketha Kitui, Parkside Villa. Kuma kwakya saa 2 mpaka saa 10. Tũyĩita andũ. Etha ve mũndũ kwĩthukĩĩsye na wathĩniwe nĩ mawĩw'a na ndũkakũlye nĩ meva. Namba sitũ syĩ vau nĩtũmanenga namba. Ũka Kitui Parkside Villa. Na ĩtukũ yĩmwe, Kitui twĩnamba vingũa branch, tũve andũ maendee na ũmantha very good facility, vala tũtonya vingũa sivitalĩ witũ. Mombasa nĩ Saturday. This coming Saturday, I will be there personally with my team. Ngetha nĩ na nurses over 10. Na matakitali, ketha ti matakitali atatũ na nurses, about 10 of them. Manaĩkya vaitũ onthe. So Mombasa tũketha Woget Hotel, yĩ vaa Makupa. PCA, Woget, this coming Saturday, tukũ ĩmwe, tũkomanie Mombasa, andũ ma Mombasa, aya matwaa makũlasya mũkatunya vaa, ũkwata ũiiti wĩna kĩvathũkany'o, twĩke kũita syalya, na ũiitwe na ndawa natural. Natural nĩ ndawa itaingwa chemicals kana side effect. Na very effective within a very period of short of time. Wĩthĩe, mbona wa recover? Yes. Kwoou Mombasa tasya nĩ Saturday, nĩ yũkĩte. Thank you. So, wa kwambĩlĩlya wĩthaa Masaku Asante House. Yeah, wa kwambĩlĩlya na Friday. Wa kwambĩlĩlya na Fridays. Yes. Tuesdays. Tuesday ĩthaa Mlolongo na Saturday. Mlolongo na Saturdays. Yes. Lakini wa thanthatũ special. Wa katatũ wĩthaa Matuu, nĩthaa Matuu. No kwĩ matakitali angĩ kĩla mũthenya maendee. Okay, kĩla mũthenya kwĩthaa wĩ kũvingũa. Yes. Okay. Most of the Thursdays, ĩthaa ĩ mobile clinics. Yu ta yu Thursday nĩtha Kitui, Kitui Parkside. Parkside Villa, na ĩtukũ ĩmwe Saturday, ngetha Mombasa, Woget Hotel, ĩla yĩ Makupa, PCA building Makupa, yes. Manengelele namba syaku ĩsaĩthya nĩ mosipata no tũve ĩmwe twĩkĩte ĩtheo wa kĩoo kyaku ve namba ya Doctor Simon Kitusa wamũkũnĩa, nũkwosa ũmwelesye mathĩna maku na wĩvikĩa na ũtetheka. Ĩndĩ ve namba ingĩ ũkũnengelea. Yes, yes, osa kalamu. Ketha wĩ Masaku na nũenda ũka vo, ve namba ila waĩlĩte ũkũna ũkathi vo kana wamũkwatya ndũkũvikĩa na kũkũelesya. So manengelele namba syaku. Namba sitũ nĩ laisi mũno by the way kũkwatya. Yakwa nĩ 0722 533 833. 0722 533 833. Nĩnengile kũswa nĩ nurse, 0757 590 590. 07? 57 590 590. Tinengi, still, 0721 488 888. Okay? 0721 488 888. It is as easy as that. No tũkwatye na namba isu anytime. Feel free to contact us. Oyu nĩ kĩseve, nĩona simũ siendee na ũkũna vaa. Itonya kwa makosa, lakini kyumwa kyũkĩte, tĩketha tũyosa makũlyo kĩsevenĩ, tũtethye andũ ala matwĩthukĩĩsye, tũsũngĩe makũlyo andũ matetheke. Kwĩ andũ me kũndũ kũasa mũno na makũlyo tũsũngĩe. Yes, yes. Soon, nĩtũvingũa maũvonge vakuvĩ na vala mũsyaĩĩsye wĩ. Ta Tala, Thika, you know, Mombasa Road, nolwa nĩ kwĩa kana matukũ mũonza tĩketha Emali. Okay? Tĩketha Emali Cooperative Bank, first floor still, ĩ katika Shell petrol station. Tauma Mombasa, Thursday ile ĩketha yĩatĩĩe nĩ Emali. Nĩwĩsĩ kĩtumi kya ndambũka isilũ nĩ kyaũ? Kelĩtu, excuse me, we need to bring sanity katika maũndũ ma ũiiti. We nĩwĩsĩ Akamba maitũ makengwa myaka mingĩ mũno. Are you aware of that? Nyie ndinamba ũmanya. Ĩ, nũndũ wĩ mwana mũnini. But no ũkamakũlya yu andũ ala matũaa mĩsyĩ na asyai, no makwĩe nĩmakengwa myaka mingĩ mũno. Maethaa maimantha vala makavoya. Nĩwĩsĩ ũiiti wa ũkũmbĩthya. Ũtanamba kũthi kũiitwa, amba kwĩkũlya andũ aya. Kĩĩ me nakyo ĩ, kĩilyĩ ata? Na kĩ no tũĩka mwona mo ene mena kĩsomo kya kyaũ? Mũndũ ũyũ, andũ ene masomete syĩndũ ithi, nĩ professionals kĩwango kĩva? We must bring sanity. Mwĩĩ wa mũndũ ti wa wĩ naw'o kelĩtu. Ndũkavũe kalata na mwĩĩ waku. Aĩ ũkekĩa kyonthe kĩla wakwata, osa kĩĩ, ĩĩ nĩiwe, ĩĩ kĩĩ nĩiwe, kĩĩ nĩkyo kĩũndona, ũimya sũva yĩima ya kĩthoi. Na ũũ nĩ mũkũtũ wĩkĩtwe, maybe ũkavulanw'a na lũta kana o kĩndũ kĩngĩ. Not bad. Somehow, mĩtĩ ĩmwe no mĩseo no yatethasya andũ. Lakini yu vala technology ĩvikĩte, innovation is very important. Tũyĩsa kũ rule out knowledge. Ati kasya kana kĩsomo kĩkwendeka. Nũkwatya? Nĩkyo wona. Nĩ kyaũ kana mowau monthe, kĩla mowau nũkwĩthwa ũyũka ũmavundĩsya ũwau ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Sure, sure. Na ũmatũngĩlĩlye ĩngĩ ũkamatavya namba sya simũ, ũkamatavya iliniki vala syĩ,